Нурабалрунга хеги сахасер информационный бирини курегот студия га Евгений Тойтанов Лелюин. Маннекл гастек сюрин сонтан. Народ депутат Таратоксус очерта сох муньяк камогнулар. Кин коракка улеме истетел бябит. Сахасерин күндіт астырын түмелі ахаға саған күндерін тірейді. Екі түйінші сүйірбес ұлға пенсияға социальная бейт өлі бірі олықтур иниттен пенсионер тиінен оларар кәмейін. Олықтур тұхынан республика соқуының барылын бүгін ил түмен очырыта соқ тоқсыз пленарны мұнығар депутаттар бүті әкте қағыға ұлындылар. Хеті түмігері бейт өлі бірі 13 түхінші сәтті мәхтан тақсы солқобай болуға. Үрдәхін бастығы зонаға кирсер ол күрді кейін илінен әр онына бүлі бүлі ғыройындарын қабыға. Онуға артика пенсияләқтерігер кейі бір үйгі тиінен оларар. Олорор алын кәмейі онынан қалыға. Олы бәттер 17 түгіншеттан тақсы сол қобай кәтін нәр. Артика зоната, оны бұл ғоғыру ұрағытыр нәліктер әме әрейі көрілілер. Олы хен бейтінді бәбіт хокому түрілілі әммет ғылы бұға науқаны күтті. Бұл правительство онына парламент тағымығар ғылы бұға өлілер. Қамығы етерілілен ішінді. Эконом-класска авиабилет сыныта сыл ағы сайын ұстата ортатынан сүйлбет өт бірғын үрдәті. Рүккөт түгәрекі сыппара 2-тен 19 бірғынға дері үрдіре, онан 2 түгінші ағы сылтын бұл самай балысқан үрдәхін бәлетінді. Мұныққа түрді транспорға министерсі өте билет сыныта инфляцияны ағарбатын күрдік жағал ұлынар сұрыптақ. Еті бағары ұғын кеме қабығықтақ, етенне күресті хені тәңнектақ. Ол инеттен әргеніңі оны лоқтақ рейстерге әчепсе тілақ билет әлбектақ. Чукуска аэропортын өрімінің үйіз түхіме қарқаттан саңа бедері әчеті көрдіңдер. Росавиация 109 миллион солковайдақ конкурс білерді. Әдерді салғын транспорын федеральный агентствата 2 миллиардтан тақса сумалақ конкурс білер бітері әрі бір дағаны тәрілті күтті батаға. Бүкеніттен сөмілет көтер балағатын өрімінің контракка суғын орбуттыра ол үйін сыны талаппа түсті. Конкурс условиятынан саңа бедерәтчі канализация насосына станциятын, ақылатын онына қолығы ғоғын ұны растығыр жие күрдік коммунальная инфраструктураны оңырықтақ. Жүкізгедағы негіленіне жарықтақ болуытын кейінің көмөтінен сыл сағалыны ғыттан түйет түгінші 200-тен тақсы кейі үлі болды. Бұл бұл үлі көрді әбіджен ақсанын 7-11 ғынылар. Онтон күн бүгін кин коракка тыгынча 600 кәрінге кихи жарыга соғынан ағылар. Маныға үлеместеті әлбейре бұхарылына. Аспыт сыллағар бұйыл түрден ағыз бұрығынан әлбәк үлеместеті тақсы өт. Білеген кинге сәтті тыгынчаттан тақса үлеместеті бар. Етінтен үксе арбочайда. Білінгі тұрғынан сағымын адалақ үлеместелері транспорт, аты ерген, өйрағыры, дұрубия қарыстабылын, онына да адыны егелерге балылар. Үлеместелерін ұлар боллақы ордук специалисттар, менеджердар, бухгалтердар, инженердар, оғы үйян итәтчілерін адалар. Салғы үйрақ теметігер керебет. Білуіл ұғығар бұйыл 10 әдер ұчылталсаңа үйрақ жылығар үлетін сағалата, олды болылар ұрақ сұтарне хелектерген ұчча тылын математика онына, омық тылын ұчыталыра тибет күхалғата үйрағыр егетігер сұтытық тұрар. Күйінгі бастағы күн бүлі ұғын 4-тығынша 116 оғылырғыр саңа өйрақ жылы үйінне. Оны күтті тәңге, анал дәні бағалабыт 10 әдері специалист таланыл бітеделергер үлелерін сағыладылар. Мен бұйыл Николай Гаврилович Чанышевский атынан бүлітеғі педагогика колледжі әбейрақты ән салатыны делентін бітердім. Бұйыл ұттын күнат әнінен тақсы бұт күхабыттан бұл Герой Степанов атынан ұсколаға әбейрақты ән педагогының өлей келдім. Тәхәді сыллата өйрәғыри әйгетігер әдір ұшуталылар өлелік әлбіттерін үрдінен ұрақ сытырын әлектерге бір дилән предметтерге ұшуталық саны тейбет. Онуға бұқа халғаны туаратарға өйрәғы управленетін егінен күргімнә ғүлі барар. Тұқ анализ көптірінен математика, нұшытылын әңгізгі тұлын ұшыталылар тейбеттер. Білген әттетінде сөпті үлі бара тұрар. Әдер специалистарды көлекті әқтер. Оны бәлерін істерігір ұты аттаранлар. Әдінде тұқ бар күйі де өрек тұға процесі көхелі бәтігер бастығыттан күске тұқ бар предметтерге бардыр. Оғы өрен әқті әқтемет, олар өрен әқті әқтемет өтті өрелі әл
Билен турар учутал тибете үйрэ качествадыгар бахатчық сұр. Сұрық оғылар таланнары арыллы баққа, кықтарын арибаққа қалықтарын сөп. Онын күн бүгін үйрэ управленията солталақ сұрығу бахарар бұланнақ. Анна Васильева, Некенти Колесов, Саха телевидениета, Бүлі. Рособорназор 2 тыгынча фюрбе сылга бир келем экзамене онна сударыстывынна аттестацияны ыты барылан болжогон тахарда. Билинген тургуту үйгэс курдок үсті хүмеғанан барыға болжогон ненінеға келем экзамен кулын тутар фюрбе хэскүніттен мұсыстар 13 кенегер дере болуға. Бір-бір келілілі география, литература, информатика предметтерінен сағланыға. Общество заңыға билинген тургутуға үйнер сылга күні анан болжабатулар. Онын бағалақтар информатика онна химия экзамені болыр кенегер келектілі. Онтон 9 кластарға аттестация эмие үс керчигинен терилиега. Муусустар хүбе бирис күнүттен ыымыйын 16 хыгар дери. Сүрүн түхүмек ыымыйын хүбе кититтен 5-ийин 30 хыгар дери торумданар. Саха силин студионнара тазойдуга билийлерин каңаталлар. Хардарда омук ычата республикага келен өрнер. Манна кетимне хулени ты хайстуат академия тыгар үхү сылын көгөлүр. Күн бүгүн хардарда сибастигинен 9 студиян өрнер саха силигер үрдүк өрөгө бахалары Киргизияттан, Таджикистантан, Монголияттан онна Туркмениятан келелер. Кинилер бюджеттен үбөлүнөр местелерге кирбит болан боско өрнерлер офсайдарга алыроллор. Онун теңге практикаларын олоктоок телтелерге аахан үөрүяктерин сайнараллар. Онтон саха студиондора хардары таздой дуга баран эмиэл бағы әбінен келелдер. Тон обменной программалар бияха бихи студенттер бұтыгар көмілгелдер. Тоғы деда хана кеннер стипендия олан омук сирдерін көйін көрелдер. Онна бу Германияға бар практикаға кеннер үлелерін будущей профессияларын онна опсайынан Россияда бұл баққа андай дуга баран үлелектерин сенден билестер боктор эди. Былырын саха оголора Германияга, Канадага үйөнөн сылжыбыттыра билеген академия тухана кайысканы кең этерге сорунар. 2 тыгынча сүйлбе сылга Польша Краков коротыгар бар. Тыхайстотун университетин кытта студионнары атастыхан угуюга сөбүлөң түхерсектек. Ким бағалақ Сақасерин ұраты байын сыйнылақ тастырын тудан қабан көрер кықтанна. Сақасерин күнде тастырын түмелі аға сан күндерін тәрді. Местетігер білеген мен коллегам Сарғылана Федоров өлелер. Сарғылана Дробо бүтімелге туқ ұраты тастыры көрек қосыбей. Евгений Дарабо, Минилибер, отут килаяхнах, кутуллубут көхөңө, үрүнкөм хитутан турабын, а сүрдәх ырахан абит кихи кыйын камнаппат тагыны. Үрүнкөмүс былыр-былыр гаттан сахага күндү тас болар, а бу материалдан саха жактырын кергелин оңороллора, ат сабын себин себиргелин тупсараллара. А бу күндү тас түмелигер саха сириттен костунар ураты байдары эгелгете бар, а манна сириттен кайда костумутунан сылжар. Әбетер ұғыз кейі чөчуян күрілан оңыр бұд оңығықтарын көрі қысы. Манны үс салы өлелер, исторический салы, эксклюзив салы, онна күнді тас салыта. Минатты бар, бұз тапқа себедіцея Андрей Захаров бар. Андрей Дарабы, бұл манны көрдіққа барыта, тұқ барыта кейі қарағар қатынар, ордық тұғылан тұғу бейхі кілгасты кепсе қынсөбі. Наға ұстық ба пұрғы бердің әте. Тойда кабу тыгынчанын экспонаттан кеи чопчу бу хамай үшүгөйден кайдактар кеи таланылбат. Тойда кабу кас бирде экспонат анау камгыя отборун ахар. Эмнеганан жондор бири юбилейный телтелер хамай же үшүгөй оңоктор манда бияка калганы конкурсу кытындараллар. Онтон же талантталан сийденен ылылыбыт оңоктор болалар бары. Онда то сылга бирде бие ондук конкурсу кытабыт. Сылақ ақсын маңды күрі-күрілан экспонапыдың әлбеттен үксетін ебіт. Бұйыл болан төйте акция білдерін тұрабыд. Тойдақы бұл сентябрге бұл забыт үткер тел музейі экспонсиция тұрабы бұл ұрымна сентябрге 6 күнеде. Өндеген амы бұл онны хебәстен бұл үрін көмесі тұрады бұл. Тойдақы үрін көмесі сақаларғы ұлақандық сығанандар материал. Именно я он кине растил күстяхтендер. Ведь кергелдер бир дигине солталары бар да, бу жактары арчылаган, арчылаган болар болады. Мактанабын, белейден аттакка бутерилте режимнах охранниктар күрүлөрү кристилеригер турар болар. Анан бу балаган эре уюстата манна келен үрүнкө мүхөлүнөн тутан кабан көрүккө багасан анатыякка унна растыны касып. Евгений
Саргылана хитнерини хин мактанабын. Санатамын студияны гытта бұхай связке бігі корреспондент Саргылана Федорова тақса сырытта. Горный Лугар и Неби Данилов Тартурябит Бора Лагагар, Сеттис Тегулин Бор, Кумис Кюхенеден, Поэзия Луктах, Тюлига Тигар Республика, Рас Тюлигу Танайер Куттах, Аттах, Суоллах, Суриачилар Тимистилер. Михаил Мордовской, Хайдата Гардатар. Был Гибести Вельги, Улуспут Барен Хелектериттен, Уонна, Меган Лас, Усалдан Улустарттан, Катастан, Хюстен Таксакаттачикаттан, Бора Лаган, Керебелеси Дернен, Эскурсия Лан, Улудьому, Турен Уескена Аспут Олухтурун. Бу бүгүн Анюта Аллеетинан хааман эхебин. Чакчы даганы бу таптал уята болбут. Аллея устун хааман эхен бор көмүс күхүнө диэн наха үчүгей терэхэнге сылжан биһиги бу бүгүн күммүтүн үчөйдик атаара хэджабыт. Бу мен аттыбар буддуктардар былыргы таас уурума хытар маннанынтан билен туран хемен топурон дайылаптар бәлере оғағыдан бұрдықтардан үлелеспет таастыра болар. Уыстан, ураннан, ким қайдақ санаты сатамынан бейділен күттайчылар күта тула түхімәққа, айымнеларын білгеннен діле. Деманны білінне, ким айылқаттан әддарылаға, таланнаға, ұстыр ұны, сомсор сыты тылылаға. Тутайы ден тутайы, оллаңнан оларан янан ийки даны суруу болбатах, олону меттен учуттукка хеп, оноттон бу холор психологический фактор ме оннюр болуктах, оноттон бу күрөккө кыттыбы жоноттон 16 корсун кеби айтын колонан көр бүтүн көрдө дек кап, оноттон сүрүннән бары этилери бары та бир бүгүнгү экскурсияга истибиттерин, оноттон бу толалыга якын көр бүттерин кохоя хатабыттар ким кайтах ийеринен саныгырынан Чумпуран, ихен турбут боралаха, букин сергахсиян, комогой кохонан туалат, аны, кемеш кюхіні бәлэхтир, оғылор оттулыргар, урхуй түхімегар, сүйе кюхін, саңалы тыннан, арылланар. Бе маны кэнгэ тэхпэдэн нада дейн, тахча кэнгэ тэхпэдэн нада, тоға дейдэхна, бе бастан сағалапыт, оны бе кэнгэ тэхпэд, оны сир-сир айонна маны бутарген, элбэк кэмеш кюхіні Сопрон дайлабатынан, он апынасы осыпыватынан бұ сир білген дағаны бұ ұғыя тұрар. Бұ жыңнақ, айыр таланнақ жонлар, улахан таланнақ жонлар түхілгілен ағыр седдері болла. Улу жомбыт, артчылығыр, растыр үте түйіндара, бор көміш, күйін күттігілі ақтарыгар, сұруер, бичиер, айыр жоғырдара, сайдарыгар, артчылығы тұрды. Мехейман тұскай мехуута, бор, горнай. Бұл жастағы сануымы тілінік, андығы сәверге көрсе қадері.